Assam Medical College along Viva Voice interview pan Guwahatian ke Pondera Putak hampang asong pending duk Cepaklang. CAB UCC Pendang Lok Son Aputak Kam Kesi di Purong Supielong Kacesong. Hamren FNES Assam Pen Bipot Bondru Baheni Nipo Abahas TKKP. Kardom Adaba Birta along Penili Sami Vilenong Parpi Nonarjik Tan Birta Angton Pen Assam Hills Medical College and Research Institute along 3rd grade Lapen 4th grade Avoreng Anghoy Sadlang Angtek Klang Det Pen Viva Voice interview pan Dipulong Kapedunang Jiadim Guwahati Rong Supi Beltola along Kido Director of Medical Education along ke Pondera Putak Hampanga Songpen Ningduk Cepaklang. Bangsu ka Pon tu deta Putak Pirang ke Amay along pen Karbiang long Kido Hampanga Song atun pen Kapin Rem Padu Athela ke subsidial aron pen Kapangi Karbiang long Autonomous Council ajakong kapabop asonsi Mandat lo pu alam Hampanga Song atun pen Hokpon lo. Kedamtang Jiklojon ni aprang Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen dipudang kahumri hut hampanga song lapen lo Charlie song atum Jelangsi AHMC NRI along 3rd grade lapen 4th grade aboreng anghoy kido anta pan troxil cap ke lada kido barim atau pansi rekom piponangji pusikihang padudun lo sonsi Assam Finance Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ahin pen pusitami Pantroxil cap ke rekom pipon pupusi cicaklo bonta non ke thek damlong abang ke 3rd grade along trokner cap retroxi ang hoi pen bang paru ke thom ra pokep rapli atun ke tok asat lang undun lo lapen laso ang bong pen Karbiang long lapen di mahasau pen ke bang paru sira ingkoy atum si undun charlo lason thak si 4th grade ang hoi long pusitami inghoy paru sira ingkoy ra si ang bong pen bang Paru nerkep dan nerkep atun ke ketok asat lang undun lo lapen laso ang bong pen Karbiang long lapen di mahasau pen ke bang paru hini atum si undun charlo laso teng pulepe pantroxil cap kerai komji polam chakke ledam dedat ason pusi KSA mai pu bijay be nithang asai hemalong kapado pherang ke amailong pangdak pon ke do tumhang nasi ne reservation na ke 10% dalam ongdum mane lapen ke alang ilam chats tame adak 3rd grade and 4th grade whereas jitu medical assumption a department amang adak itu Karbiang autonomous council makal full power institute whereas institute mane medical college kan dak duri gudam de hatta men tong sekot pen itu mat Guwahati pon de hatu jitu interview pon de thala mane asrin ni sila solo mangke mangke kondem lo lapen ke laban chokki bana thek si 3rd grade lapen 4th grade aboreng anghoy Viva Voice asat lang Guwahati rong supi ke pondet ke ning ing samdin de lapen lake aron relo athela ke subsidial aron pen kapangni KAAC ajakong kapabop asonsi manderlo lancha takalilang nona bangke ladak kedo ariso ejang atumapan pantroxil cap anghoy kerai komji pu ang theke thekdamlong o edet asonsi nangmanlo AHMC NRI along 3rd grade lapen 4th grade avoreng anghoy kerai komji pan hampang asong kihang ateng pen paplen konti pilute kebang GR ni ason kacesong asai deng ponang kok pupusi kuya mai pu marlok timong pen pherang ke amailong kaning je pado Cerlo lah sih, non just semen kan kela, 3rd grade lah pen, 4th grade kan kela, non technical lah pen, non technical anta, dak di food, bate dak adim apkan pen kijong, tang adim dak si, non lah documents verification, pen non Viva Voice itu, an mantap dak si kontak ni lah pen appointment letter pen, dak pen si people naik, si dilitin pen jongkong. Pherang ke amailong KSYC mai pu Prakash terang KNA mai pu Dor Singh terang KFA mai pu Tinku ingti lapen ari sang hotum cetong don Dipu pen Rosen Hanse Karbiang long life Non-Malam Citizenship Amendment Bill lapen Uniform Civil Code aputhak ke khamke penajok ni hang ni rep along kachesong ar om plu pasonsi pardun ron pen dipurong supi along ta chesong pon
All Assam Student Union, Karbi Students Association, Dimasa Student Union pen danglok kaprek hampang asong doan jinglum pet pen, mitheng tom ot krai pen, CAB krai hithe, UCC pechun longle, Panchayati Raj padolongle, Two Child Policy, Kroidun Thekte pu hang taram ponsi dipurong sepi angka ngalo par omplop anpino. Bangso mitheng tom ot krai pen kachesong laki dipurong sepi Samson Singh Ingti Memorial Park achatai along pen pangcheng ponsi dipurong sepi angka ngalo armu chujeng asai dengpon. Dipu pen Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal pen Assam Aradapan Bipod Bondhu Baheni Asai Kibi pen Chikli Thepi, Tomon Thepi, Kivang pen Hem Kiru, Langkanglum, Hemekecho, Munit Hijan Akisung, Kachipi pen, Tong Sekot Akirap Kipidun Japan, Hamren Rong Supi, Fire Station along Seke, Pipon Bomlo. West Karbi Anglong District Headquarter Hamren along Kiturmi Aobe Higher Secondary Angdeng Kapolhi Kitanga Tumapan Tong Sikot Akirap Kipidun Peng Japan CKP Pen Apram Tirang Pirimimi Ason Doan Pen Kachipajok Pen Tek Popu Assam CM Sarbananda Sonowal Pen Labang Sosai Kedeng Pon Pami Japan Fire and Emergency Services Klembang Popan Kidualu Pipajerpon Labang Sosai Kiki Pon Jasemek Higher Secondary Science Stream Kapolhi Tumapansi Invite Hamren angka ngalong pen setami bangkep atau wapan invai ponsi. Tidang tang pai kuni di pai kuni kepen di pai inkorahinian munit apran kapejok dunje pan sijit asike dipon. Fire and Emergency Service Hamren along firemen klinsam rong pipen mission asike diponsi kacar diatum bo idun renti. Alang ni tumapan nipo kacar di petang derapi Guwahati pensi putot kam keklam kacirap dunje pan. Jong Ponji Polam Te Rong Pi Sang Ho Pe Than Fire and Emergency Service Headquarter Pe Nilitum Han Nipo Phan Jen Ekta District along Order Do Jen Nilitum Phan Jen Dak Report Bondhu Bahini Pu Laso Bipot Bondhu Bahini Pu Jeneka Labangke Nipo Phan Nilitum A training Thanai Pu Untum Angsong Pen Headquarter Pen Order Pilo Lapen Ke Kapang Chengke At Anisi Nipai 18 pen 22 an lasi song bong nilitum la ni phong bong nilitum ke thania son an ke nilitum dak rescue puthak jeneka earthquake hut ma landslide hut jeneka flood lahaya puthak CKP ni phan nitum CKP order na pilo lasi soteng si hamren dak district dak si hamre west kar benglong district lo lasi so district along pen nitum bangkep an aphai nai pusi soteng pen bangkep aphai dak arisu tum hanitum gripen non CKP Kitek tang atau wapan natural calamity natural disaster along setami cirap dunlong poputa than kachini News Desk Report Karbi Anglong Live Areng ke lokachari hut keseng phongbirik athoi ahavar aphan non puta sarkar akeng kam kele dam avela Asamangkang pialong nong nam kachithang phup labang song longamen nang lichinima Pisar pusara kaya hutpen ilitumapan ikapachini tekang labang song long pulote kaprek kalilo donatum Singhason henlo Labang song long apan jong silang damlo pulote ilitumatirim Samson Singh nang kabir tipi Karbiang long ahavar asamarideng along pen mujokwan aja kong long deda pisita munida kaya long prayon epin labang song long amen pulote Singhason henlo Bonta isi ningduk damimi alam Hako pen rong rup kacukim halabangso Singhason ahavar arad atum Piniar nianta kengkam isi kapaprang dun unji ar cikiklang rim asonsi thekdamlong Damtang parokri sirkebra phokebra hinian ingkan elitu mahawar along district kese ngajakong nang longlok apisita jethandam pulote munklovi alam Nili ladaka thegon long 1989 an kan pensi nili daka do pinian harasuhut pen non puan nili dak develop thegon de pila rapen ke pine hem tu ke ron puta theglong le harasuhut ron awelo non bang ku ki ben kar bi ron do kok lo
รอนดอกก็ที่บางแต่อ่างตอนที่มันนี่เราไปเลือกปุ๊บตอนที่มันเนี่ยฮักกอร์เมนต์เซ็นทรัลกอร์เมนต์นั่นลงไปเลยทุรองอัปสิละตุ้งบีทุลอีสกูลันต์อุทัยปนหลับล้อเราเป็นกระดักเป็นเนี่ยฟรังก์เดเวล็อปเมนต์เกี่ยวกับพอดันตาฮับปนทุลักฮัดคอยนิลิตุมพันยักษ์สุนังลังทัวสันแต่บ้านนังลังเกียรติสันแต่อันสุดเสียกว่าลังลิตุมตานิลิตุมพันอันนิงดุเป็ดโอลังดำนั่งกูมันอาลัมมันแค่ฮัดสิงห์ซ้อนกูอาลัมจิตทางปีดอร์อิสริอาลองแค่กะจิตทางไหนอังลองโลละสิงห์ซ้อนการเบียงลองอัตตามาลองฮัลโหลลองแค่วางตุมพันนี้ตุมจิตทรักตุมนี้มีปีพอฮัลโหลนี้ไปวางโฟอักเกงมันวางนั่งเสร็จเต็มปุ๊บไปวางโฟอยู่นอนดักอันสุนตุวงแค่ฮัลโหลดักอักเกงมันจะดำยืนซุ่มไม่มีอันนี้ซีนี่ถูกตรงนั้นเวียร์ตรงเอทีฮัดดักนั่งตุมรองว่าฮะ Kela school lo ke charle usumar to thang hang da dam belo hada Charlie, thang da belo ai school la hamse belo thang da belo la hai samar ke puti do klo no je than pali akon suang arlo tumphan me thang e chor e lok ba kodok we tumpha chi yusum me song la hello dag medical ka we yo ni pantani tum delivery ke su ka chi phone ki sung thek ni tu la so delivery ke su ke chi pon no je than pali la pu kai pho pen ni pen rang pon sini tu ka chak chong pon na dagan an ke ba lo kisu kiu ni pasal mi dayong si sub center nang bikok hospital nang bikok lo tang ni tum kecil lang ta sub sujoy ki ko laga la bang ka po la pendet ka pre gulang hali tum dang school ho no ba la pen la lo school la pen kinang thi bang ke school lo athe ladak kisumana mane adhe ga somar tumake ladak pen thoi ki bidu nun edet la sona var side do ladak mane lana ke kostol he mane ki duglo la se ladak yung si school nang do ko lo potang te ladak ki charlie somar ta me dak charlie dun long ko hot thoi ane mane da ni tum lo charlie tum ans ta me ni lita bihek pen lo charlie ta ladak longi dang sinai do nang lo ladak pen si dai ni usung ko da apang lo la sinon kinang sot abang ni tu la lo tuwar la pen medical la pen school abang ni tu ba kinang sot lo la se madu mane सरकार itu sampai lah son thoma bangke nang pacun dek nai tu bangsa ni tum सरकार ni tamai chun Labang so hawarlong jesemet mi lang tovar pencheng lok kaprek ason kapapi do ulang. Labang so abirta karbiang long life kapacetak ateng pen jongsi komatnia korte la pen ingjiratum humri dampolote nang lidum theglongji long nit pen kilometer plike brapho akahilo lang birik athoi pu habar henlo. Halabang so havar are kilokatum pen India det kecere hut damtang pharo kriser kebra kriser kep aningkan pen rong rup keseng abirta karbiang long life pen long dun la ana jak aningkan ang bong pen rong seng det apisitami lang tovar kacharlia hem hai hui awar sai kabi pen ajok kangting tlolin ang bong si donang lo tibok tirai si kachilang awar sai kabi pen ajok kilometer ingkoi so se ajak Peja e kachar chong pensi long nit manja long an si chilang dam nang lo. Long nit pen kilometer ingkoi rapo akahilo pampri lang so mate thekerajan an labang so atwar selam det api halapu kilometer ingkoi rapo ajak kiding lang birik athoy atwar kasela petang te dada jok aning kanwang hadak rong arada tum thupak pen mithang jakong horang pen towar kaselam bom theklong Bon ta mi thanga jokong rong arada tumpen ko an loki claim undet po tasi prabjin pen karbiang la autonomous council ka homri dam awi pulote che therak mi mialam Dipu pen camera person Sarjip Kathar pen dikanto teron karbiang long live Damtang surihini rapho aningkan pen toklang kacharlia hem ajam kuralong anarlo chitim asan kiru athai pen toklang klim somar atumaphan kapechu angthek State Education Minister Anu Chedende Asamalong rialong pregjam adim tundang nimarlia kemang ason Sorkar thengnu sangse pin pen kachesong asai dengponde dapi piniar ni anta ahok pet abirta government ahin pen kapachini thek therek ajok All Assam Midday Meal Cook Association pen State government aphat ningkang samse asonsi mandedlo Damtang surihini rapho ningkan kitun kedang kiru ke thai pen klim sumara tumaphan kapachuang bong tundang nimarlia tumaphan chiklo ejonalong sika suri isya tangka kapajir antakalisi surihini rakriser kep aningkan thaikuni ni phai ECR ni penke North Lakhimpur along kapabuha NGO tumaphan si asko tinalong kitun tangaan agari pen kapathondam theglong Tangte Lapusonawar sai NGO atumaphan state government ahin pen Lapusonawar sai ki pithu ke claim ke dam tundang nimarli atumaphan kelang plot kalima Tundang alam kia puthak NGO atum pini pen claim long leilopu tok jira lo long litik kachesonga mongwe hamun epu
songa hin pen Karbiang long life asa hemalong birta nang pali. Education Minister Siddhartha Bhattacharya phat MDM Klembang Phiatum ningka che ang pen nonapor ka helowing a job bangso tundang asai klardaga birta phan Chief Minister lam the pen kilongji aphan tundang nimarliatum aporlong kachong hong theklong Phaikuni damtang ni phai inkoyarni District Great Home Sose Armu Chetosi Khanapara Guwahati alongpen Janata Bhavan alongan kapale damji aphan chisiglo Bonta Law and Order atumpen Don Rialong Thangdunsi kapale damji pu Kemang dam adim pale dam long ledadlo Sita songa kemang atengpen kapachun ponji aphan Police Commissioner alamchak alongsi CM pen Chingki Chingwai daprang popo alamthe longsi Police Commissioner adudeng Pinpur alo epak pen pipa jirdunlo Bonta Prabjin pen kachingki Chingwai ave plote nona phurun akache songa long Madu alam ta chini ne det popu alam the songa hin pen Karbiang long live asa hemalong birta dang tale News report Rongbong Terang Karbiang long live Hamren Pinya da birta bangke lapan sikang toniglo chukle me chudam me kardom